Багъалы жамауат, Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны хиджрасыны юсюнден айта къалгъан эк. Хиджраны къалай болгъанын, Меккадан Мединагъа къалай кёчгенин, хар жерчигине да кирип, хар затын да кётюрюп айланырыкъ тюйюлбюз. Алай бир мюйюшюню юсюнден айтыргъа излейме. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам Къурайшле файгъамбарны чакъырыууна, Аллахны бирлигине чакъырыуун кётюралмагъанлайына мардагъа жетгенден сора, сатыу-алыулары хайыр келтирмегенде, патчах да этейик, мюлк да берейик, эм ахшы тиширыуун да берейик, ауруй эсенг, дарман да излейик деп, хар затны кюрешдиле, алай мадар эталмадыла, файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам артха турмады. Ол заманда ёлтюрюрге оноу этдиле. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны хар затны да кёрюп, бир зат да жарамайды, жангыз да муну ортадан кетерирге керекди, къутулургъа керекбиз, ёлтюрюрге керекбиз деген ниетге келелле. Ала да ёлтюребиз деп тургъан кезиуде Аллаху Субханаху Тааля файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа кёчерге эркинлик береди. Абу Бакргъа келеди, файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам Аллаху Тааляны эркинлик бергенин айтады. Абу Бакр радияллаху анху, Айша жоралагъанча, бир да болмагъанча къууанды, ары дери адам къууаннгандан жилягъан этед деп билмейим, Абу Бакр жиляды, дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа нёгерлик этерге эркинлик берилгенин ангылап. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам Меккадан Мединагъа кёчеди. Гяуурлукъ басып тургъан жерден эркинликге кёчеди. Динни къорууларгъа, сакъларгъа Мединагъа кёчерге излейди. Ол кёчюуде, ол жумушда файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа бир ненча зат болушлукъ этеди, бир ненча адам билеклик этеди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны ингирде юйюню тёгерегин къоршалап, къурайшле иги кесек адам болуп, хар тукъумдан биршер адам, барысы да бир адам кибик чабып ёлтюрюрге, аны къаны тёгерекде битеу тукъумлагъа жайылып, дерт жетдирирге онг болмазча деген ниет бла тёгерегин алыргъа хазырланалла. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам кесини орнуна Алийни тёшегине жатдырып, кеси жолгъа чыгъады. Али радияллаху анху жашчыкъды. Алкъынчы киши болмагъанды, сакъал ёсдюрмегенди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны тёшегине жатып, ёлтюребиз деп кирселе да, файгъамбарны орнуна Алийни табарча. Тёшекни къурлай къояргъа да боллукъ эди. Алай Али радияллаху анхуну файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам кесини орнуна къойгъанды. Былайда, энди айтырыкъ сёзлерибизде да биз файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны ол хиджра жолунда, Аллахны буйругъун толтургъан жолунда, файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны жолу ючюн кеслерини жанларын къурман этгенлени юслеринден айтыргъа сюеме. Али радияллаху анху жашчыкъ болуп тургъанлайына, кесин къурман этерге хазыр болуп, файгъамбарны тёшегине жатады. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны ол жолунда анга нёгерлик этерге къууаннган шуёху, татлы шуёху Абу Бакр радияллаху анху. Ол сагъатлайына эки тюени да хазырлап, жолну кёргюзтюрюк адамны да табып, аланы да анга тутдуруп, ненча кюнден къайры келтирин да белгилеп, жолун хазыр этеди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам Абу Бакр бла бирге жолгъа чыгъады, Мединаны жанына угъай, тёгерек айланып, тенгиз жанына, Мекканы бирси жанына кетеди. Саур деген дорбуннга барып, анда бугъады. Абу Бакрны жашы Абдурахман, Абу Бакрны жашы хар кюнден Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа эм Абу Бакргъа хапар келтиреди. Кече барып дорбунда биргелерине къалады, кюндюз танг аланы аллында Меккагъа къайтып, Меккада къалгъанча этип, хапарны жыйып, биягъы жангыдан ингирде дорбуннга келеди. Абу Бакр радияллаху анхуну башына бош болгъан къулу Амир ибн Фухейр сюрюучюкню сюрюп, къойлары да бар, тюелери да бар, ингирде дорбун къатына келеди. Сютчюкню саууп, Абу Бакргъа, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа ичирип, биягъы жангыдан артха къайтады. Алай этип, юч кюнню ичинде Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам Абу Бакр бла бирге дорбунда букъгъан кезиуде, Абу Бакрны жашы да, Амир да жумуш этгенлейине туралла. Хар бирини да этген жумушларыны багъасы жашаулары болургъа боллукъду. Къурейшлиле Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны эм Абу Бакрны саулай неда ёлюп келтиргеннге 100 тюе берликбиз дегендиле. Аны букъдургъанла, анга билеклик этгенле, ала къурейшлени душманларылла. Алий да, Абу Бакр да, Абу Бакрны жашы да, Амир да жашауларын Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны жолуна къурман этерге хазыр болуп салгъандыла. Уллу киши, сабий. Барысы да Аллаху Субханаху Тааланы разылыгъы ючюндю. Ала дорбунда тургъан кезиуде дорбунну аллына къурейшлиле келелле. Дорбунну юсюнде сюелелле. Абу Бакр радияллаху анху айтады Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа: «Аякъ тюплерине къараса эдинг, кёрюр эдинг», — дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «О Абу Бакр, сен не сунаса экеуленни, ючюнчюлери Аллах болса», — дейди. Аллаху Субханаху Тааланы жолунда, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны жолунда кесин жанларын берирге хазыр болгъанланы жанларына, алагъа болушлукъгъа Аллаху Таала келеди. «Сен не сунаса экеуленни юсюнден, ючюнчюлери Аллаху Таалады», — дейди. Дорбунда экеулен бугъуп тура эселе да Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам бла Абу Бакр, аланы ючюнчюлери, аланы къоруулап, къурейшлилени кёзлерин алып, кёрмезча этип тургъан ол Аллаху Таалады. Биз жашауубузну Аллах ючюн деп берсек, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны сюннети ючюн деп жашауубузну жораласакъ, Аллаху Субханаху Таала бизге болушлукъ болуп кеси келеди. Бизни кючюбюз бла, къудретибиз бла, илмубуз бла, бизни жигитлигибиз бла угъай. Алай биз бир атлам этгенибиз бла Аллаху Таала кеси бизни аллыбызгъа болушлукъгъа кеси келеди. Кесини къулларын бизге болушлукъгъа жибереди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа ол жумушда болушхан, жолну алагъа кёргюзтюп, юч кюнден сора тюелени алып, дорбунну аллына келлик гяуур эди. Бусурман тюйюл эди. Башхала битеу бусурманла болсала да, ол гяуур эди. Къурейшлени дининде эди. Меккада жюрюген хапарны да биле эди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны къайда болгъанын айтханнга 100 тюе берилгенин биле эди. Алай гяуур болуп тургъанлайына, 100 тюени багъасын да билип тургъанлайына, сатмагъанды. Файгъамбарны къайда букъгъанын билген этеди. Сатмагъанды. Аллаху Субханаху Таала керек болса, гяуурну да ахшылыкъны жумушуна къул этип салады. Жангыз да бусурманладан керек кертичилик, тюзлюк жолда бара билген, барыргъа сюйген. Сен кесинги жолунгда Аллаху Субханаху Тааланы разылыгъын излеп барсанг, Аллаху Таала санга болушлукъгъа гяуурну да саллыкъды керек болса. Ол да билеклик этерикди кесини жеринде. Жюрекле Аллаху Субханаху Тааланы къолундалла. Аллаху Субханаху Таала сыйлы аятында айтады: «ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما». Аллаху Субханаху Таала айтады: «Ким Аллахны жолунда хиджра этсе да, — дейди, — жерни юсюнде кеси тургъан жерден башха кенг, онгла болгъан жерни табар, — дейди. — эм рысхысында кенгликни, женгилликни табар, дейди. Ким кесини юйюнден мухаджир болуп чыгъып кетсе да, эм жолда бара тургъанлайына ауушса да, аны сууаплыгъы Аллахдады, дейди. Аллаху Субханаху Тааля кечиучю, жазыкъсыныучуду, дейди. Бу аятны тюшгенини себеби барды. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам асхаблары бла кёчюп кетгенден сора, ол заманда хиджра этген а фарыз эди. Онгу болгъаннга, кючю, къарыуу болгъаннга борч эди кёчген. Меккада къалгъан къарт, не кючю жокъ, не къарыуу жокъ, не амалы жокъ, анга фарыз тюйюл эди кёчерге. Алай Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны ортада болмагъанын, ол Меккада асхаблары бла тургъаны, бусурманла хар кюнден намазда ызындан сюелгенлери, аны сёзюне тынгылагъанлары, аны ууазындан жюреклерин тойдургъанлары, барысы да кеси уа Меккада, гяуурланы ичинде, амалсызлыкъда тургъанын кётюралмагъанды. Аллахны разылыгъы ючюн деп Мединагъа кёчерге умут этип, жолгъа чыкъгъанды. Жолда бара тургъанлайына къарыусуз болгъанды, ажалы жууукълашханын ангылагъанды. Сора ол сагъатда айтды, дейди: «О мени Аллахым, бу мени къолумду. Бу уа сениди. Санга ант этеме, жашаууму санга бергениме ант этеме», — деп къолун къолуна урду, дейди. Сора экинчи кере тутуп: «Бу мени къолумду, бу уа файгъамбарны къолуду, файгъамбаргъа да ант этеме», — деп къолун къолуна урду, дейди. Сора алайда ауушады. Аллаху Субханаху Тааля аны ючюн деп тюшюргенди бу аятны. Ким Аллахны жолунда хиджра этип чыкъса да, эм жолда ажалы жетсе, сууаплыгъы Аллаххады, дейди. Аллаху Субханаху Тааля сууаплыгъын ёлчем салмагъанды. Тафсирни алимлери айталла, сууаплыкъгъа ёлчем салынмаса, аны чексизлигине, уллулугъуна шагъатды, дейди. Аны сууаплыгъын билген жангыз да бир Аллахды. Жокъду анга ёлчем да, чек да. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны тёгерегинде эм аны ызындан келген тёлюледе кеслерини жашауларын ислам диннге къурман этип салгъанла кёпдюле. Къайсын айтайыкъ да, къайсын къояйыкъ? Асхабланы барысын да ол тизгиннге къошсакъ, биз жангылырыкъ тюйюлбюз. Алай ичлеринде эм къарыусузлары, эм амалсызлары, аты айтылынмай тургъаны, тарихде кесини жерчигин тапханы, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны жюрегинде кесини жерин тапхан жарлы къара тиширыу. Башына бош этгенлеринден сора, къулдан эркинлик эт бергенден сора, «Мен къайры барлыкъма?» деп, бир жары да кетмегенлейине, эркинлик алып, межгитде къалгъан тиширыу. Хар кюнден межгитни тазалыгъына кесини жашауун берген. Жашауу жангыз да межгитни тазалагъанды. Кюнлени кюнюнде Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам да билмей тургъанлайына кече ол тиширыу ауушад, асхабла жуугъан да этелле, кебинлеген да этелле, жаназысына Файгъамбарны чакъырайыкъ деп баргъанларында, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам жукълап тура эди. Уятыргъа сюймегенлейине кеслери жаназы этип асырап къоялла. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам экинчи кюнде тиширыуну эслемегенинде соргъан этеди. «Къайдад?» деп, хапарын айталла. «Манга да айтсагъыз а, къабырын кёргюзтюгюз манга», деп, кеси къабырына барып, жаназы намазны къылады. Аллаху Таалагъа деп жашауун берген тиширыу. Дунияны ариулугъун, байлыгъын излемеген, жангыз да межгитни тазалыгъына къарап тургъан. Кесини жашау магъанасын ол жумушда кёрген. Аллай адамларыбыз тарихибизде кёпдю. Мен бир къауумун, бир къауум жанындан кирип, бир къауумун эсгерирге сюеме. Туугъан жерин къоюп кетип, гяуурланы тюбюнден кетебиз деп, юйюрю бла кёчюп келген Шамгъа, сабийлигинден анда окъуп, юйренип тургъан, атын барыбыз да таныгъан шейх Албани. Араплы тюйюлдю, албанлыды. Алай кесини жашауун Аллаху Субханаху Тааланы файгъамбарыны, келечисини сюннетине берген, аны тинтиуге, аны излеуге, аны табышдырыугъа жашауун берген. Атасы юйретген сагъатла бла кюрешиу, аны бла ахча тюшюрюрге кюрешген, 2 метр кенглиги болгъан тюкенчигинде Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны деменгили сюннетине, Файгъамбарны хадислерине жалчы болуп, анга къуллукъ этип кюрешген. Бюгюнлюкде биз бир китап да окъуялмайбыз. Биз бир дерс да бералмайбыз, ол тинтген хадислени сагъынмагъанлайына, аны атын сагъынмагъанлайына. 100-ге жууукъ китап жазгъанды. Ненча хадисни жыйымдыкъларын табышдыргъанды. Атын ёмюрлеге айтдыргъанды. Жашауун байлыкъ излейме деп угъай, кенглик излейме деп угъай, Аллахны динине къуллукъ этеме деп жашауун берген. Хау, байлыгъы да жокъ эди, хау, кенглиги да жокъ эди. Аты айтылыннганлыкъгъа, къралны ичинде жарлы къалай жашай эсе да, ол халде жашагъан, алай сыйы, намысы кёкге жетген. Ол тюйюлмюдю бизге юлгю? Андан ары кет да, мен узакъгъа тарихге кирмейме, бизни заманыбыздагъыланы айтама. 14 ёмюр мындан алгъа жашагъанла, ала ахшы тёлюню адамлары эдиле, аланы жюреклери башха эди, аланы ангылаулары башха эди, ала аллайла эдиле, быллайла эдиле деп кесибизге сылтау тапмазча, кесибизни ёмюрюбюзде бу заманда жашагъанланы келтирирге сюеме. Абдурахман Сумейт, Кувейтде жашагъан, врачха окъугъан, кесини дуния жашауун Аллахны жолуна чакъырыугъа берген. Битеу байлыгъын да, илмусун да, заманын да жангыз да Аллахны динине берген. Къайда къарыусуз кърал болса да, къайда къарыусуз халкъ болса да, ары баргъан. Анда хайырын тийдирирге сюйген. Сен быллай адам, байлыгъынг да барды, атынг да барды, билиминг да барды, Африкагъа барып, анда къумлада айланып турмагъанлайына деп соргъан заманда айтды, дейди. Анда къарындашларым манга, мени кибиклеге болушлукъ излеп сакълап туралла деп, мен мында къалай турайым? Аладан бирини этген тилеги бла, ким биледи, жаннетге кирир эсем деп умут этеме деп айтды, дейди. Нетгенди? Жангыз бир адам. Дунияны эм байларындан тюйюлдю. Орталыкъладанды. Умметибизде андан байла иги кесек да кёпдюле. 5500 межгит ишлегенди. 5500 межгит ишлегенди дунияны этеклеринде. 7 миллион тюрлю-тюрлю тилледе кёчюрюлюннген мусхафла юлешгенди. 50 000 ёксюзню жарашдыргъанды, окъутханды, аладан умметге жарарча жашла, къызла чыгъаргъанды. 840 окъуу юй ишлегенди. 840 окъуу юй ишлегенди. 12 000 шаудан къазгъанды. 90 больница ишлегенди. Аллаху Тааланы динин жайгъан онгла бла, онгла бла радиола къурагъанды. Аны къолу бла 10 миллиондан артыкъ гяуур диннге киргенди. Жангыз бир адам. Жангыз бир адамны этген сёзю. Айтхан сёзлеринден бири: «Мен ийнанама, — дейди. — Мен ийнаннган затладан бири олду, — дейди. — Хар адамны да бизден, барыбызны да дунияда жумушу болургъа керекди, — дейди. — Ол жумуш бла дунияны ахшылыкъ жанына айландырырча, адамлагъа жашау женгил болурча», — дейди. Хар бирибиз да бу дунияда бир жумушу болургъа керекди, дейди. Дуния жашауну адамлагъа ахшы жанына бурурча, игиликге келтирирча. Ауушханды, Аллаху Таала рахматын этсин, Мухаммад Юсуф Сити. Ким биледи аны атын, киши да билмейди. Пакистанда туугъанды, индус болгъанды. Гяуур юйде туугъанды, гяуурду. Фарис тилни юйренсин деп, атасы межгитни имамына бергенди. Ислам динге бюсюреп, бусурман болгъанды. Атасы бай киши болгъанды. Ислам динге киргенинден сора ачыуланып, бютеу байлыгъын да сыйырып, бырна кетгенди. Кеси жангыдан ишлеп, биягъы жангыдан аякъ юсюне тургъанды, кесини сабийлерин Къуранны кёлден билирча медресеге бергенди. Алай жашлары Къуранны кёлден билалмагъанла. Ол медресени таматасына барып, аны бла хапар айта тургъан заманда, медресени таматасы айтды: «Жарсыма, сени жашынг, эки жашынг Къуранны кёлден билалмагъанлыкъгъа, битеу медреседе окъугъан сабийле кесинги сабийлеринг кибик, жашларынг кибик кёр да къой», — дейди. «Бу жумушха эталгъанынгы эт, барысы да сууапды», — деп уаз берди, дейди. Сора ол кюнден башлап ол медресеге акъыл бёлдю. Аллай медреселе къураргъа кюрешип, устазла тапмагъандан сора Меккагъа устазла излеп келеди. Ол 60 жыл мындан алгъа бола тургъан ишлелле. Меккагъа устазла излеп келеди да, Меккагъа келсе, Меккада Къуранны кёлден билдирген медреселе жокъдула. Межгитде ол шыйыхны тёгерегинде, бу шыйыхны тёгерегинде имамла юйретген, кеслери юйреннгенле бирле болмасала, медреселе, Къуран бла кюрешген медреселе болмагъанын кёргенди. Сора андагъы шыйыхлагъа айтханды: «Былай-былай этсек, къалай боллукъду?» — деп. Битеу жумушну бойнуна алгъанды, ахча жумушун. Ала да бюсюрегендиле, билеклик этгендиле, Меккада 2 жылны ичинде медреселе ачханды. Артдан Мединагъа баргъанды да, Мединада ачханды. Артдан Риядха баргъанды да, Риядда ачханды. Патчахха хапар жетгенди да, патчах да онг тапдыргъанды да, медреселени ачып башлагъанды. Анда да эм башха араб къыраллада, кеси уа пакистанлыды. Бюгюнлюкде ол башлагъан жумуш бла 44 000 медресе ишлейди, Къуранны кёлден билдирген. Жангыз биреуленни жумушу. 44 000 медресе хар жылдан сабийлеге Къуранны кёлден билдирип, дунияны этеклерине жибереди. Европада кёчюп баргъан, ахшы жашауну излейбиз деп кёчюп баргъанладан бири уллу мешинагъа шофёр болуп ишлейди. Хифзи. Тукъуму да белгисизди. Аты белгилиди. Уллу мешинагъа шофёр болуп ишлейди. Кюнлени кюнюнде акъыл келеди, бу гяуурлагъа динни жаяргъа бир зат этерге мени къолумдан не келликди деп. Сора кесини онгуна кёре радиочукъ къурайды. Радио къурайды, нашидле жырлатады. Артдан сора бираз уазчыкъла бердирип башлайды. Артдан сора имамланы чакъырып уазла бердиреди. Алай эте, алай эте, кенгире кетип, Европаны ичинде эм тышына тюрлю-тюрлю тилледе уазла берген радиола къурайды. Кимди? Миллионлары болгъан. Угъай, шофёр. Уллу мешинада шофёрлукъ этип айланнган, кесини юйюрюн кечиндирейим деп айланнган. Жангыз биреулен, жангыз биреулен не зат этерге къолундан келликди? Эркинлиги бар эди, этди дерге боллукъсуз. Шыйыхладан бири айтады: Меккада хаджгъа баргъан кезиуде бир къауумла бла, Таджикстандан келген бир къауумла бла хапарлашабыз, дейди. Сора орталарында тынгылап тургъан бир къартчыкъ барды, дейди, жыл саны 90-гъа жууукълашхан. Союзну заманында болгъанланы юсюнден хапар айталла, исламгъа къалай артыкълыкъ этилиннгени, динни къалай къысып кюрешгенлерини юсюнден хапар айталла, сора ол къартчыкъны кёргюзтелле. Ма бу, дейле да, хапарын айталла. Хапары уа неди? Таджикстаннга совет власть киргенден сора, динни къысып башлагъан заманда, алимлени тутуп, олтуртуп, ёлтюрюп, къууп, къысып башлагъан заманларында, бу Къуранны да билген, динден да ангылауу болгъан ол заманда жаш адам бир юйледе бугъуп къалады. Сора юйде бугъуп, элни адамлары бла оноулашып, хар элде да жыл, 2 жыл, 3 жыл туруп, тёгерекдеги сабийлени хар ким кече бла келтирип, Къураннга юйретип турады. Алай этеди да, башха элге кёчеди. Алай этеди да, башха элге кёчеди. 60 жылны ичинде Таджикстанны эллеринден эллеге кёче, Къуранны юйретип айланады. Кече бла бир элден бир элге бугъулуп барып, эшикге чыкъмагъанлайына юйде кече сабийлени келтирип, сабийлени кече бла окъутуп, энди бошадым дегенден сора башха элге кёчюп, 60 жылны ичинде. Адам кесини Аллаху Тааланы жолунда берирге сюйсе, къысхан этелле, къоймайдыла, сылтауубуз бар деп олтуруп къалмайды. 60 жылны ичинде Аллаху Субханаху Тааланы китабын юйретгенлейине бир элден бир элге бугъуп, айланып тургъанды. Не излейди ол адам? Не керек эди? Хакъмы берийле? Жашагъан жерин берийле, ашын, сууун берийле? Юйюрюмю бар эди, сабийими бар эди, къайгъысымы бар эди, жууукъларына кёреми бар эди? Не заты бар эди дуниядан? Кесин Аллаху Субханаху Тааланы жолунда къурман этерге излегенди. Аллахны китабына шапа болурча, жашауун анга деп бергенди. Аллай юлгюле бла бизни тарыхыбыз толуду. Алай сорулгъан соруу олду: сен бла мен жашауубузну къайсы къыйырын Аллаху Тааланы жолунда къурман этип салгъанбыз? Къайсы заманыбызны, къайсы жумушубузну Аллахны жолунда болсун деп, къайсын салалгъанбыз? Къыямат кюнде Аллаху Субханаху Таала бу сагъынылгъанла барысы да кеслерини базманларында ненча адамны тилегин табарыкъдыла. Ненча адамдан келген сууаплыкъны табарыкъла. Къыямат кюнде биз базманыбызда адамдан келген тилек табаллыкъбызмы? Адамгъа билеклик этилиннген деп сууаплыкъ табаллыкъбызмы? Жаныны бир къыйырын къурман этип, диннге салгъанды, бергенди деп биз жукъ табарыкъбызмы? Байланы юсюнден хапар айтмагъанбыз жангыз да. Алимлени юсюнден хапар айтмагъанбыз жангыз да. Ол да, ол да болмагъан. Бизни кибик билимлери бла да, онглары бла да аллайланы юсюнден хапар баргъанды. Биз кесибизни бу тизгинде бир жерге салаллыкъбызмы? Аллаху Субханаху Тааланы жолунда, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны хиджра жолунда анча адам кеслерин къурман этип салыргъа хазыр болгъан кезиулеринде, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа хар сёлешгенлеринден: «Атам да, анам да санга къурман болсун», эм байларын, эм багъалыларын Файгъамбарны жолуна къурман этерге хазыр болгъан асхабладан биз заманыбызны, илмубузну, байлыгъыбызны, къол къыйыныбызны къайсы къыйырын къурман болсун санга деп бераллыкъбыз? Аллаху Субханаху Таала хиджраны дерслеринден бизге кеси кесибизни Аллахны жолуна къурман эте билирге юйретирге деп салыннган эсе, берилген эсе, ол дерсни алалып, кесибизни бир къыйырыбызны саулай болмаса да, бу диннге къурман эталсакъ, Аллаху Субханаху Тааля башхаланы тилеклерин, сууаплыкъларын бизге къурман этип, сууаплыкъ базманыбызгъа салып, ахшыланы тизгинлеринде ахшы жаннетлеге кирирге себеп болур деп умут этерге боллукъбуз. Аллаху Субханаху Тааля ол умутдан айырмагъанлайына къурманлыкъ жолну жюрегибиз бла ангылап, ол жолда барырча Аллаху Субханаху Тааля иман берсин. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أستغفر الله.